Puluhan rumah di Kecamatan Pelabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi rusak serta ambruk akibat diterjang gelombang pasang dan angin kencang pada hari Kamis 30 November 2017. Sebanyak 21 di objek wisata Geopark Pelabuhan Ratu, Jawa Barat rusak. 3 rumah di Kampung Cipatuguran hanyut terbawa gelombang pasang, kata Ketua Forum Koordinasi SAR Daerah FKSD Kabupaten Sukabumi, Oki Fajri Asidiki di Sukabumi pada Kamis 30 November 2017. Lokasi rumah itu berada tepat di daerah pesisir, sedangkan 17 rumah lain rusak ringan. Di pantai Desa Loji, Kecamatan Simpenan, satu kapal tongkang yang mengangkut batu bara terdampar diterjang ombak dan angin kencang. Adapun 3 perahu congkreng rusak ringan karena terseret ombak. Di Kampung Cemara, Kecamatan Pelabuhan Ratu, 4 rumah rusak parah dan 6 lain rusak ringan. Sebanyak 20 keluarga mengungsi. Di sepanjang pantai Desa Citepus, Kecamatan Pelabuhan Ratu, beberapa warung rusak digerus gelombang pasang. Kami masih mendata TNI atau Polri dan relawan masih di lokasi bencana, ucap Fajri. Belum ada laporan korban jiwa, tapi masyarakat diimbau untuk terus waspada. Demikian, please like and share. Jangan lupa berlangganan. Wassalam.